Sebelum kita mulai, tekan tombol subscribe dan aktifkan tombol loncengnya ya. Terima kasih. Assalamualaikum, hai semua. Video kali ini aku mau kasih tahu resep yang sangat enak. Resep bolu susu selembut kapas. Pas dimakan langsung lumer di mulut. Ini bolu super lembut dan aroma susunya sangat dominan. Kalian bisa coba. Cara buatnya pun sangat gampang. Yang mau tahu cara buat dan bahan-bahannya, tonton terus video ini sampai habis ya.